Góðan daginn, ég heiti Elsa Alpensdóttir og ætla að kynna fyrir ykkur hluta af þessu verkefni hérna en síðan kemur Eyjólfur Yngvi og hérna slær botnin í það. En við fórum sem sagt á stað með þetta verkefni, þetta samstarfsverkefni Bændasamtaka Íslands, Landbúnaðarháskóla Íslands og Ráðgjafarmiðstöð Landbúnaðarins og það sem sagt ég, Emma, Eyþór Einars og Eyjólfur Yngvi sem höfum unnið að þessu. Verkefni hófst í nóvember 2015 og við fengum fyrstu gögn í upphafi árs 2016. Það verði ýmsa tafir á þessu verkefni, meðal annars vegna gagna sem reyndust ekki vera nothæf og við fengum ekki eiginlega gögn fyrir í maí 2016. Síðan var náttúrulega önnur verkefnavinna sem við þurftum að sinna. Og fyrir utan það þá kannski allra mikilvægasta var að netþjónninn hjá Landbúnaðarháskóla Íslands, hann hrundi og var ekki tilbúin fyrir í júlí 2016. En þessi netþjónn er sem sagt sá netþjónn sem hýsir Linux-vélina sem við notum til þess að reikna bæði eða meta erfðastuðla og meta kynbótamaki. Þætti fyrirlæstraðins skiptast í, sem sagt ég fer aðeins yfir mark við verkefnisins, fræðilega forsendu þess, efna og aðferðir rannsóknarinnar og síðan niðurstöðurnar. Bæði þá fyrri rannsóknir og síðan höfum við gert ýmsar, það eru ýmis stig í þessar rannsókn, einbreytu og tvíbreytu keislur og síðan höfum við verið að meta mismunandi föst áhrif aldurs lamba og sía út úr gögnunum. Það sem við höfum verið að reyna að taka burt þau lömb sem hafa fengið bötum. Að síðustu förum við yfir úrvinnsluna, við höfum reiknað þegar út kynbótamat fyrir þessi eiginleika, lífþunga og fallþunga og gefa okkur mismunandi forsendur, bæði erfðastuðlum og síðan hvernig við metum saman kynbótamat fyrir lífþunga, nei fyrir beinhrif og mæðrahrif. Og Eyjólfur ætlar að fara frekar yfir þetta og hugsanlega þá nýtingu á þessu verkefni. Nú markmið verkefnisins var að þróa reiknaðferð fyrir kynbótamat líf og fallþunga og með því þá ætlum við að reyna að ná betra mat og afurða sem er ána jafnframt því að við myndum ná fram kynbótamati fyrir vaxtargetu lamba. Í dag er kynbótamat metið fyrir mjólkurlagni. Það byggir á afurðastigi ærinar sem byggir aftur móti á leiðréttum fallþunga frávikum lamba. Aðferðafræðin við þessa aðferð hefur lítið breyst frá 1979. En þetta eru allflóknir útreikningar þar sem við erum að leiðrétta fyrirfram, fyrir kynbótamatið. Fyrir öllum umhverfisþáttum sem hafa áhrif á haustþunga lamba innan hvers bús. Í þessari aðferðafræði sem við notum þarna, í okkar verkefni, þá erum við að nota bein leiðréttingar áhrif. Og það gerir það verkum að það verður alltaf minni skekkja í kynbótamatið. Svona fræðilega sér. Við gefum einn út einkunni fyrir lambafeður innan búa sem byggja þá þunga afkvæma þeirra en þetta er að sjálfsögðu þá samhrif, mæðraáhrif og beinnarhrifa, ekki bara beinhrif. En þegar við erum að meta vöxt kjötframleiðslugripa, þar sem afkvæmi ganga undir mæðrum, fyrstu vikur eða mánuði, að þá höfum við alltaf tvenns konar erfðaáhrif. Við höfum beinhrif og við höfum mæðraáhrif. Beinhrifin skilgreina það vaxtargetu lambsins sjálfs en mæðrahrifin koma þá fram í mjólkurlagni á samt öðrum mæðraeiginleikum þeirra. Til dæmis hvar þær velja að ganga og svo framvegis. Mann var nú bara flökurt að hoppa upp á niður. En kynbóta uppgjör sem tekur bæði tillit til beinnaáhrifa og mæðrahrifa er vissulega flóknara. En það er víðaði notkun, þannig að það er hægt að nota. Og stóra spurningin með þessu verkefni, ef við myndum meta bæði beinhrif og mæðrahrif, hvort að við myndum ná betri árangri í kynbótu sauðfjár með því að meta bæðirhrifin samhliða. Erlendar rannsóknir, þá er hérna samantekið úr
yfirlitsgrein Safari og fleiri frá 2005. En þá sjáum við hérna í fremsta niðurstöðu dálknum sem hérna. Þetta eru beinuáhrifin, bein erðaáhrif og þá þetta arfgengi á bilinu 20-30%. Það ekki allstaðar metin bæði bein og mæðraáhrif og þess vegna höfum við eyði í sumum línunum hérna en mæðraáhrifin eru svona 5-15%. Sameiginleg umhverfisáhrif hafa heldur ekki verið metin allstaðar, þau eru 5-7%. Og síðan fylgni beinnarhrifa og mæðrarhrifa eru þarna 35-37% eða þá neikvæði sumum frá mínus 25% upp í 18%. Þetta náttúrulega bara yfirlitsgrein yfir nokkrar rannsóknir en það eru mörg dæmum hærri gildi í einstökum rannsóknum á mismunandi fjárkynu. Margar rannsóknir sýna neikvæða fylgni. Neikvæða fylgni á milli beinum, hrifum og mæðrarhrifum sem gefa til kynna þá þessi erðaáhrif vinni gagnstæðar áttir. Þetta var bæði þá við sauðfé og holdanaut. Rannsóknunum ber ekki saman en raunveruleg áhrif og ýmsar tillögur eru að uppbygging gagnaskipti máli. Þá fyrst og fremst hversu stór hluti mæðra hefur skráðan lífþunga á langvári. Þetta eru vissulega flókin hrif sem koma hérna fram á næstu glærum og það ekki hægt að meta alla dreifni þetta með fyrirliggjandi aðferðum. Í kynbótamati sem kemur síðan seinna í fyrirlestrinum samt sem aður gerð oftast ráð fyrir lágri neikværi fylgni eða engri fylgni á milli beinnarhrifa og mæðrarhrifa. Það hefur verið gerðar íslenskar rannsóknir á arfgengi þunga, lamba, meðal annars Jón Viðar Jómundsson hérna og fleiri sem mátu þá arfgengi beinna áhrifa í lífþunga 20%, mæðra áhrif tæplega 30% og neikvæð fylgni á milli þessara hrifa 43%. Fallþungin var með arfgengi upp á 11-18%. Eyþór Einarsson, hann mati þetta líka í sínu meistaraverkefni og í töflunni hér neðan koma fram niðurstöðuna hjá honum. Þetta voru sem sagt beinu hrifin sem koma hérna í fyrsta dálki, þannig að áttu ykkur á þessu, 20%, mæðrarhrifin 10%, sameiginleg umhverfisáhrif 20% og neikvæð fylgni á milli beinnarhrifa og mæðrarhrifa aftur 30% neikvæð. Og þá var verkefnum okkar. Við notuðum gögn frá 2007 til 2015. Þetta vorum 1400.000 einstaklingar. Við erum gríðarlega stór gögn. Þetta mjög sérstakt. Það ekki mörgunar sauðfjárkyn sem hægt að ná í svona gagnasafn. Gagnasafnið innihélt sem sagt lömb með skráða lífþunga og eða fallþunga. Til þess að reyna að meta erðafylgna þarna á milli. Og síðan voru mæður með skráðan lífþunga á lambári. Við skorðum okkur við sem sagt gögn þar sem við vorum með þetta hlutfall 40-50%. Samt sem aður náðum við þetta stórt gagnasafn. Við editerum gögnin eða kliftum sundu gögnin með það að við notuðum bara lífþunga sem var á milli 20-70 kíló, fallþunga 10-30 kíló, burður og þau sem gengu undir voru 1, 2 og 3. Mæður voru flokkaðir í fjóra aldursflokka, gemlingar, tveggjavetra, þriggjavetra, fjáravetra og síðan 5-8 vetra. Aldur lambaða skorða yfir 90-180 daga og hérna sjáum við hvar við dróum mörkin við fæðingadag, lífvigtunadag eða sláturdag. Þessi hérna rauða píla ætti að vera hérna í síðustu línu. En þetta miðaðist þá við þegar við endur mátum gögnin að við reyndum að taka burt lömb sem voru í bötun og káli eftir 1. oktober. Ættaskráin innihélt rúmlega 3 milljónir einstaklinga og mat á erðastuðlum
var það sama líkanin sem við notuðum, hvort sem við vorum að meta lífþunga eða fallþunga. Það er að segja við leiðréttum fyrir aldur lamps í dögum, að vísu mismunandi hvort við notuðum flokkabreytu eða aðhvarf. Og ég kem inn á það seinna en það gerir ráð fyrir mismunandi vaxtakúrfum. Eða sem sagt vaxtakúrfum lampa. Síðan hversu mörg voru borin, hversu mörg gengu undir, hvaða kyn, samhrif ár og bús, eða bú árs, aldur móður og síðan mæður áhrif. Aðferðafræðin þá notum við bara sennileika fall, hérna hámars sennileika falli. Þetta AIRM standur fyrir Average Information Restricted Maximum Likelihood í forritum DMU. Þetta forrit svona stefnum við á að nota síðan í framhaldi fyrir kynbótamat á mismunandi eiginleikum. Til að byrja með hófst vinnuferlið á því að meta erfðastuðla en þar sem að við erum með svo gríðalega stór gögn og minni í tölvunum ræður ekki við þetta þá þurftum við að skipta þessu niður í 10 undirgagnasett. Og við flokkum þau þá eftir bílum yfir ár. Ég búin að fá skammið fyrir þessa töflu, ég ætla samt að koma með hana hérna fram, það fullt að tölum hérna. Ekki vera einblín á þær, einblín er frekar að texta, þetta eru allir þeir dregnir stuðlar og afleiðu tengdir erfðastuðlar sem við þurfum að rekna út frá þeim. Sem sagt við erum að rekna út umhverfisáhrif, kerfisbundin. Við erum að rekna út dreifni mæðrarhrifa. Við erum að rekna út samhrif mæðra og beinnarhrifa. Við erum að rekna út beinhrif. Við erum að rekna út önnur umhverfisáhrif sem við getum ekki leiðrétt fyrir. Síðan þeir afleiðustuðlar eru hérna feilletraðir, fylgni beinna og mæðrarhrifa og síðan annars vegar arfgengi mæðrarhrifa og hins vegar arfgengi beinnarhrifa. Þetta eru meðaltalstölur, há og lágildi og 10 undirgagnasettum. Hérna sjáum við hvað þið þurfum einblín á. Úr þessum einbreytukeyrslum, þegar við metum bara erfðastuðla, þegar við höfum annars vegar lífþunga og hins vegar fallþunga, þá erum við að fá neikvæð fylgni á milli beinna og mæðrarhrifa upp á 60%, arfgengi upp á 20% fyrir mæðrarhrifin, og arfgengi á milli 30-50% fyrir beinhrifin. Þetta eru gríðarlega háu stuðlar. Kom mjög bara skemmtilega óvart. Þannig að ef þið áttu ykkur á þessum nótringum mínum hérna, R stendur fyrir regression eða correlation og H er heritability. Síðan mátum við þessa báða eiginleika saman í einu til þess að reyna að meta þá saman erðafylgnina milli þeirra. Það kom út nákvæmlega sömu niðurstöður, þið sjáu það 20% arfgengi á mæðrarhrifum, þetta er virkilega snótring hérna A og 30-40% á beinuhrifum. Þetta var fylgnin á milli mismunandi eiginleika. Þið sjáu það að það eru þessi hérna fylgni því það hversu mikil fylgni á milli kerfisbundin einhvers á eiginleika. Þetta nokkurn veginn sami eiginleikin, lífþungi og fallþungi. Það bara mismunandi hvað við getum tryggt áreiðanleika upplýsingana. Ef stöðlun í matinu eða í vigtunni. Kemur nú það aðeins einna. Þetta hérna er fylgni á milli beinnarhrifa og mæðrarhrifa hjá lífþunga annars vegar og fallþunga hins vegar bæði kringum neikvæð 60%. Þessi eiginleikar eru 92% til sömu sem kemur náttúrulega ekki óvart. En vissulega náttúrulega fylgir móðurinn ekki eftir lífþunga. Þegar vorum búin að fá þessa niðurstöður þá hérna veltum við fyrir okkur akkur við værum að fá svona neikvæða fylgni á milli beinum hrifum og mæðrarhrifum. Þannig að við ákvaðum að athuga hvort að skipta einhverju máli að leiðrétta fyrir mismunandi föstum hrifum. Þar sem við notum fyrst flokkabreytu aldurs, þá er þetta bara dagarnir, 90 til 180 dagar.
aðra rannsóknir miða að því og til dæmis eins og Eyþór þegar mat þetta í sínu, þá nota hann aðhvar aldurs. Sumar rannsóknir miða að því að nota aðhvar aldurs og líka aðhvar aldri í öðru veldi. Af hverju? Út af því að eftir vissan tíma undir móðrunni þá nær vöxturinn vissu svona plató, svona stöðuleika. Hættir að bæta við sig svona í veldisvexti. Þannig að við athugum þetta bara og síðan reyndum við aðeins að taka til í gögnunum og eyða út upplýsingum um fallþunga hjá lömbum sem voru slátrað eftir 1. Október. En staðan fyrir að gera þetta 10 sinnum þá gerum þetta bara einu sinni út þegar þá kortið mikill stöðuleiki í niðurstöðu. Þetta eru niðurstöðnar og þetta eru kannski helstu niðurstöðnar og það fyrsta sem ég vil að sjáið er það að það ofsalega mikill stöðuleiki í þessu niðurstöðu. Það skiptir í raun og vera ekki nokkru máli hvort við vorum að leiðrétta fyrir flokka breytri aldurs, aðhvara aldri, ef við mátum að líka í öðru veldi eða hvort við höfum sem sagt án bötunarlampa eða ekki. Þetta er bara þannig að arfgengi beinna hrifa er í kringum 30% rúmlega. Arfgengi mæðra hrifa er í kringum 20%. Nú er ég hérna. Þriðji dálkurinn er fylgni beinna hrifa og mæðra hrifa. Allstaðar í kringum mínus 50%. Síðan er þetta hérna fylgni mæðra hrifa milli mismunandi eiginleika lífs og fallþunga. Allt í kringum 90% og fylgni beinna hrifa í líf og fallþunga í kringum 80%. Líf og fallþungi eins og ég segi er ekki samkvæmt þessu mjög aðgreindir eiginleikar sem er náttúrulega lógist en það er alltaf spurning hvort er það sem bæði kynbótamarkmiði felur í sér og líka það hvort er áreiðanlegri gögn til að byggja. Ályktanir sem getum dregið út frá metnum erfðastölum er það að gögn og aðferðir þetta eru mjög áreiðanleg gögn og líka aðferðir. Það er stöðuleiki sem einkennir niðurstöður, óháð gagnasetti, óháð leiðréttingu á föstum hrifum, staðalskekkja erfðastölunum var almennt lág, þannig að við getum sagt að niðurstöðna sé marktakar, hámarktakar. Mat á arfgengi beinna hrifa og mæðra hrifa er meðalhátt til hátt, 20-35% er frekar hátt. Við getum þar að leiðandi sagt að þessi marktæk áhrif beinna erða áhrif á vöxtlamba og marktæk áhrif mæra hrifa á vöxtlamba. Og það eru sterkari áhrif beinna hrifa en mæra hrifa. Sem er mjög gott. Við getum einnig álykta sem svo að ef við myndum byggja úrval eftir kynbótamati þessara eiginleika með þetta sterkt arfgengi og þessa háa erfðafylgni myndi að leiða til erfðaframfara í þeim. Svo mikið segja þessar tölulegu upplýsingar okkur með að við kynbótafræðilega svona kynbótafræðina. Þessi neikvæða fylgni beinna hrifa og mæra hrifa kom okkur óvart þar sem við vorum að leitast við að tryggja uppbyggingu gagna til þess að forðast hana. En þetta miðum við út frá ályktunum erlendra rannsókna. Það er að segja, við miðum við að mæður hefðu 40-50% mæðra hefðu skráðan lífþunga. Af hverju fáum þetta samt sem að svona? Í raun og veru finnst mér þetta bara gefa til kynna að þurfum að þessi innri bygging erfðaþátta er í stofninum og þurfum að huga vel að því þegar við hugum kynbótastarfi í framhaldi að þessu. Og til að eðlilega viljum við sem hafa sem minnsta neikvæða fylgni þarna á milli. Síðasta skref þessa verkefnis var að reikna út kynbótamat. Þetta var mikill stöðuleiki í niðurstöðum þannig að við bara tókum þá niðurstöðu sem það sem við tókum þá erfðastöðla, það sem við tókum tillit til bötunarlampa
og það sem leiðréttum bæði fyrir vexti lamba með aðhvarfa aldri og aðhvarfa aldri í öðru veldi. Það sem við skoðum síðan og það þá miða við niðurstöður erlendra rannsókna sem kemur hérna fram að þá sem sagt þá miðum við að festa fylgnina á milli mæðrarhrifa og beinnarhrifa hún var metin mínus 50% en við festum hana líka 30% og 10% og síðan út af því að fallþungi hlýtur að vera það sem við erum að stefna að mikinn fallþunga að þá mátum við líka bara einbreytu keislu fyrir fallþunga til þess að athuga hvort það hefði einhver áhrif að taka burt líffunga Þegar við reiknum út kynbótagildin þá skulum við þau með meðaltal 100 og staðal frá 10 og skulunin miðaðist þá við þennan grunnhóp sem fættur eftir 2000 en þetta gert til þess að gera ráð fyrir erðaframförum í hópnum Þegar við reiknum síðan út það kannski þessi hérna glæra sem ætti að koma fyrst þegar við reiknum út síðan blöppið eða kynbótamandi fyrir þessi eiginlega og vegum saman mæðrarhrif og beinhrif saman að þá getum við þá þetta í raun og veru bara svona ákvörðun sem tekin út frá ætti að vera tekin út frá sem sagt hagfræðilegum forsendum verðmæti eiginleikana og við mátum þetta aðeins í mismunandi hlutföllum hvort það var 50-50 hvort sem sagt reiknum út total index eða heildar kynbótamat fyrir bein hrif og mæðrarhrif það sem vógu jafn mikið eða 30-70-70-30 í öðrum sauðfjörkynum þá þetta svona hérna sem sagt hvernig þetta vegi saman það sem vorð þungi við höfum náttúrulega ekki upplýsingar það en alla jafna eins og við sjáum kannski hérna þá þetta fallþungi beinhrif og mæðrarhrif þau vega jafn mikið vega nokkurn veginn jafn mikið hérna líka í Nýja Sjálandi 15% og 19% en eins og við segjum þá á þetta alltaf að vera meti út frá verðmæti eiginleikana en síðan líka hægt að meti þetta hvaða vægjastuðlega við setjum á þetta út frá því hvernig við viljum breyta stofnin eins og ég segi þess að niðurstöðu benda til þess að það sé neikvæð fylgni á milli mæðrarhrifa og beinnarhrifa og við viljum náttúrulega helst fá það sem næst núlli það sé ekki að virka í mismunandi áttir og þá ætla ég að gefa Eyjólfi gólfið og því hann veit miklu meira sauðfé en ég. Komið vel. Ég ætla að fara hérna aðeins og yfir niðurstöðurnar úr þessum útreikningum á kynbótamati. Það sem að við vorum að vinna með það gögn fyrir sæðingarstofarúta. Bara ég ætla að byrja svona almennt á þessu að þarna Elsa er búin að fara hérna mjög vel yfir fræðin á bakvið þetta. Nú ætla ég að gera tilraun til þess að segja ykkur þetta á mannamáli og fara niður á einstakar hrúta og slíkt og nú skulle þið taka vel eftir hérna nefnundur á fyrsta ári í búfræði þess að þetta, sko, ég á eftir að messa þetta margfalt yfir ykkur á næsta ári þegar ég fer að kenna ykkur sögður eftir tvö Það getur verið að þá bara verður engin kennsla á næsta ári en mér sýndist þið nú samt vera nokkuð áhuga á sömum daginn þegar ég kenndi ykkur eitt tíma En bara almennt hvað þýðir neikvæð erðafylgni milli beinna erðaáhrifa og mæðraáhrifa eins og fyrir þunga. Bara sagt, svona almennt, ef við eigum hrút að einstakling sem sýnir mikið útslag í fallþunga, þá er ekki það að þýðir þessi neikvæða fylgni það að dætur þessa hrúts, það mun ekki endilega sýna útslag í fallþunga. Ef að hrúturinn sýnir lágan fallþunga, þá er alveg möguleiki að dætur þessi hrúts muni sýna útslag í fallþunga. Það er svona í praxís það sem þessi neikvæða fylgni þýðir. Hún vinnur gegn hvor annari. Fjöldi mælinga hefur þó áhrif alltaf á einhvern og þegar við ætlum að vinna með þetta í kynbótum þá er markmiðið alltaf það að við ætlum að finna þá gripi sem háir fyrir hvort eiginleika fyrir sig.
Og til lengri tíma litið þá ætlum við að reyna að breyta neikvæðri erfðafylgni. Og það það sem að okkur hefur tekist hérna í ræktunarstarfinu, það var neikvæð fylgni milli þarna, gerðar og fitu. En með ræktunarstarfinu núna á síðustu 15-20 árum þá höfum við náðu minnkað þessa neikvæðu fylgni. En það sem við gerðum hérna, semst gagnasarni sem Elsa var að vinna með, það miðast við loka ár 2015, þannig að við tókum hérna út alla sæðingastofarhúta og það sem sjáum hérna, þetta bara svona nokkrir bara tilvinnakendir hútar, bæði toppar og þau sem eru neðst í sem hafa sínt útslagi einhvern, bæði upp og niðri og það sem sjáum þarna er annars verið reikna þá kynbótamat fyrir mæður áhrif og fallþunga og reikna kynbótamat fyrir bein erfa áhrif fallþunga með þessari sem staðferð sem að Elsa var að nota það sem að er tvíbreytu greining á fyrir bæði fallþunga og líþunga en þarna bara niðurstöðna fyrir fallþunga síðan þarna til hliðar afraðstig dætra þessar hrúta út úr skýrsluhaldinu haustið 2015 og þá í raun og kynbótamati sem er fengur reiknað fyrir mjólkurlegni í keislunni voru eftir árið 2015 fyrir rúma ári síðan. Og eins og við sjáum þarna, þá eru tölurnar fyrir mæður áhrifin, þau eru mikið þarna lægri heldur en fyrir þessi bein áhrif og það er fyrir það að þarna einhvernig hún er raun og neikvæð fylgni að hún vinnur gegn hvora annari. Þegar hrúturinn er hár í öðrum eiginleikunum, þá væri hann lægri í hinu. Hins vegar hefur náttúrulega fjöldi mælinga hefur líka áhrif. Og til þess að setja þetta, reyna að setja þetta upp á einhvern svona myndrænan hátt og þá reiknaði þessast mismunandi vægi á bara heildar einhver fallþunga þar sem að fallþungi mæður áhrif gildi 50% og fallþungi beinna áhrif 50% og svo þarna 70, 30 og 30, 70. Og þessi mynd hérna, hún sýnir í raun og veru, þetta eru allir sæðingastofarhútar sem áttu fleiri en 50 dætur uppgjöru haustu 2015. Og hérna fyrir neðan eða þá í raun og þetta reiknaða kynbótamat, samkvæmt þessari nýju aðferð, hérna kynbótamat eins og reiknað með við nú gildandi aðferð. Og það sem við reynum hérna er síðan að draga hérna línu gegnum þetta gagnasafn og það segir okkur að þessi 50% aðferð, hún fyrir þessa hrúta skýrur 75% af hinu kynbótamatinu með við núverandi aðferð. Það eru hérna, getur sagt hérna, þessir hrútar sem að standa svona út af sem að þarna eru lágir á báðum stöðum. Hérna er broddi, kollóttur hrútur sem við vitum að hefur bara gefið mjög slakar dætur og er að sýna það áfram með þessa aðferð. Hér er papi frá Bjarnastöðum. Hérna eftir uppi er bósi frá Þóróttstöðum. Hér eru hrútar tveir sem að sýna svona aðeins smá útslag. Þeir eru semst þarna milli 100 og eru semst lægri í þessari nýja aðferð en voru háir í gömlu aðferðinni. Þetta eru þarna Soffi Móruður hrúturinn og Bekri frá Hesti. Síðan er raunar hér annar punktur sem er neðar sem er hrútur sem er sýnir þá er raunar herri einhvern í þessa nýja aðferð en var lágur í gömlu aðferðinni. Þetta er tengill frá þarna Brekku í Núpasett. Og síðan er hrútur hér sem að sýnir talsvert útslag í nýja aðferðinu að síðan fær hærri einhver sem hvað þessari nýju en lægri í eldri aðferðinu og það er kollóttir hrútur Rosi frá Götsdal. Samskonar mynd, ég er ekki með hana hérna og sett hann ekki upp á skjá. Hún bara vinna í þessu í gær, það búa þessa myndin til. Þessa niðurstöður það er byggja í raun og við rá þarna tvíbreytu greiningunni með fallþunga og líffunga. Ef við erum bara með greiningu á engung á fallþunga þá kemur þessi mynd nánast eins út og fyrir en skýringarhlutallið er 73,3% rétt tæpum 2% lægri. Þannig að líffungin skiptir ekki höfumáli við útreikningin á þessu mati. Samskonar mynd það sem að við erum látum sem speinu erða áhrifin vega 70% og mæður áhrifin 30% hún hefur 62% skýringarhlutall og svo 68% ef að við höfum 30% bein og 70% mæður áhrif. En við getum sagt að sennilega ef við ætlum að hagnýta okkur þetta áfram í kynbótum og erugsta sirkabóti í aftvægi og hvort neginleika það sem við ætlum að miða við.
Og hér samskona mynd sem sýnir þau út frá líffunga, kynbótamatunum fyrir líffunga, bein áhrif og mæður áhrifin. Og það ennþá læri, það skýrir ekki eins mikið þar. En sem sagt, hvernig við eigum eftir að fara betur yfir þessar niðurstöður, vorum bara aðeins í gær svona í tengslu við það að hafa þetta klátt fyrir þennan fund. Væntalega einhvern sem að þarna byggir 50% á mæður áhrifum og beina áhrifum fallunga líklega til árangurs. Við höfum í raun og 75% svörun með núverandi kynbótamatur mjólkulegni. Afraðstíði í dag það byggir á forleiðréttum gögnum sem að hefur kosti en það hefur líka ákveðna galla. Ef ég tala fyrir sjálfa mig þá er kannski stærsti gallin sá að við fáum ekki niðurstöðan útreikningi afraðstíðs en allir bændur eru búin að skila gögnum. Þegar allir bændur skila gögnum eða 50-60% bænda skila gögnum fyrir settan skiladag þá er ósköp erfitt að fara vinna með niðurstöðuna ef maður vill vinna með henni í tengslum við ræktunarstarf fyrir næsta ár. Og það væri hægt að reikna svona fallungamann fyrir vinnu hrútaskrár ef að vilja til. Það náttúrulega krefst þess að það sé til tæknibúnaður og tími til þess að framkvæma það en það er hægt að ná út fallungagögnunum segjum 20. október ef að öll gögn stemma þó minns ég ekki búin að staðfesta slátur upplýsingar þá náum við gögnunum út á grunninum þannig að við erum með 80-90% öryggi og öllum gögnum við séu rétt. Og það er líka vænlegra að nýta fallþungan og hafa kynbótamettur hann því það er áreiðanlegra mæling heldur en líffungi. Það er talsvert kerfismynda skekkju í líffunga, það er bæði margir og ólíkir mælingamenn og eins getur verið bara breytilegt í hvaða ástandi lömbin eru þegar þau eru vöktuð lifandi þunga. Bara svona, nú er ég bara að hugsa upp átt að kannski er bara skynsalegt að reikna þetta afrastig og þetta kynbótamat fyrir fallunga samhliða í 3-5 ár og á þeim tíma er hægt að ákvæða hvernig við getum hagnýtt þetta. Og við gætum gefið fallunga einhvern vægi í heildar einhvern kynbótamats. Í dag er í raun og veru vægið í þeirri heildarengun sem eru að nota, það er 1/3 skrokkeiði gerð á fita og 1/3 frjósum og 1/3 mjólkulegni. Þetta er bara, ég bara setti þarna upp einhverja hugmynd til að hafa þarna gleru. Mögulega getum við tekið þarna fallungamatið inn og lækkað og hækkað breytt vægi á öðrum eiginleikum. Ég vona að þið séu allavega einhvers vísar það hvernig matið virkar. Hafa þessa glæru hérna upp í svona lokið.